Llámala a papá y te tapo. Llama, aplaude. Va por espalda, ¿sabes? Llama a papá, llama. Papá, ven. Ahora que mamá va a hacer eso. Mira. Papá. Llámale. A ver cómo baila.